soukohp, kahrehda dahme se pwarkihdo, ma komwi en mwahngih pwe ih me wia kapwelepen sahsi ke kadokadokehpene, ehuehukihpene kasansal en limpoak en Koht ong kisahsi oh nekeremas. Pwe ih me sehse kadokadokehdo pwe komwi en kak pwilikihdi sahsi en kak sehse wiahki ehu de kesekesemen limpoak en Koht ong kisahsi oh nek. Pwe ih me sahsi en wia taimo, e mwein sahsi en kak, komwi en kak pwilikihdi ehukipene bread de kak wain. Ale weren Krais me welahr pwehki komwi oh ngehi. Dahlen waino, pwe ih me wia sapwellimen Koht inou kapw, me wiawihkihda ntahn Krais. Komw pil tungoale, komw en kak katakatamanki en tungoalehsang koaros. Popohl en Kaun Sises en pilipil komwi sounkowa oh en pil ketin ieiang kumwail koaros. E pekihda sahsi en koulkipene koul namba 56 ire ehu.